Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi, ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi wwiɣ-awen-d lbaṭaṭa iṣeffa deg waman. Ad gezmeɣ, ad tt-ččareɣ, ad tt-bḍuɣ f sin. Ad tt-ččareɣ s la farce. La farce-agi d ayen isehlen daɣen. Ur tesɛi ara ayen iweɛren. Teḥwiǧem daki tlata tbaṭaṭayin, ɛla ḥsab lɛyal i tesɛam. Teḥwiǧem dahi lehrisa, i widen i iḥemmlen ayen iqerḥen. Teḥwiǧem daɣen lmeɛdnus, d cornichon, kra n tḥebbuyin kan. Teḥwiǧem snat tebwaḍin, winnat n ṭṭun, ad tessefrurim akkaki. Daki d azemmur daɣen, zzitun kasi-nni iqerḥen, i wakken ad as-rnuɣ ciṭṭaḥ n wayen iqerḥen. Daki daɣen yella ciṭṭaḥ lkemmun, ciṭṭaḥ ifelfel aberkan, akked lmeɛdnus. Lbaṭaṭa-yaki ad tt-bḍuɣ akkaki, ad tt-sqecreɣ d'abord, ad tt-bḍuɣ ɣef sin. Ad teḥwiǧem daɣen, bien sûr, lemleḥ, yakk d zzit uzemmur. Zzit uzemmur ad xedmeɣ i la farce-agi, i wakken lbaṭaṭa-yaki ad tecreb yakk, ẓram zzit uzemmur. Lbaṭaṭa tḥemmel zzit, bnin mliḥ s uzemmur. Akka. Donc, ad tt-id-sqecreɣ yakk akkaki. Atan tura sqecreɣ-tt-id yakk. Ad tt-tebḍum akkaki f sin. Ad s-tekksem akkaki, teqqim ccɣel un creux. Ad tt-tsersem di lmul ay ikecmen ɣer le four. Akka, cwiṭ kan, mačči aṭas. Atta. Ad tt-bḍuɣ dagi f sin. Cwiṭ n wul-is kan akka. Ad t-id-kkseɣ. Parce que daɣen winna tuqmeɣ di la farce. Ul-agi. Cwiṭ-agi i wakken bac ad teččar, ma ad teččareɣ, ad iɣum, ad yekcem ɣer daxel cwiṭ. Ad rnuɣ tagi. Atan amek i tent-serseɣ. Yewwi-tent lmul-agi. Ad as-zuzreɣ cwiṭ n lemleḥ, axaṭer teẓram, wwant deg waman, bṣaḥ lbaṭaṭa tḥemmel lemleḥ. Ulamma daki yella kullec, ṭṭun yesɛa lemleḥ, azemmur, cornichon, kullec yesɛa lemleḥ. Ad tzuzrem kan akkaki i wakken ad tekcem, ad tecreb cwiṭ n lemleḥ, ad tibnin. Atan gezmeɣ-d yakk azemmur yakk cornichon. Ad ddmeɣ ifelfel aberkan-agi yakk d lehrisa. Lehrisa-agi d zzyada. Widen ur neḥmil ara ayen iqerḥen ur tt-xeddmen ara. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki zzit uzemmur. Akkaki, ddeqs n zzit. Parce que zzit-agi yakk ad tecreb lbaṭaṭa. Ad tt-neqqem i lbaṭaṭa. Donc, ad rwiɣ yakk amexluḍ-agi. Zɛama lbaṭaṭa tḥemmel zzit uzemmur, tettas bninet. Akka. Waqila ad as-d-rnuɣ cwiṭuḥ n zzit. Ilaq ad takaw. Ddeqs ay k-is-d-uqmeɣ. Tzemrem ad tuqmem afenjal n zzit uzemmur. Akka. Ad nnekcamen yakk isufar-agi. Di lbaṭaṭa yakk d wiyaḍ. Tura s la farce-agi ad ččareɣ lbaṭaṭa. Kul yiwet ad as-xedmeɣ akka. Teffeɣ bninet mliḥ mliḥ, ssarameɣ ad tṣarbem. Partagez la vidéo, la chaîne-inu, i wakken ad timɣur. La chaîne n Leqbayel, teẓram, ur ttwalin aṭas Leqbayel. Partagez-tt, uqmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne-inu. La chaîne n Leqbayel, ad telḥu teqbaylit-nneɣ. Atan bɣan ad aɣ-meḥqen. Akka. Ad telḥu, ad issinen medden yakk taqbaylit. Ad fkeɣ les astuces, lehdur s teqbaylit, rnu leɛwayed-nneɣ, les plats traditionnels. Ad xedmeɣ kullec deg-s, i wakken ad telḥu teqbaylit-nneɣ. Voilà. Tura ad s-d-awiɣ afermaǧ ad t-ṛapiɣ. Tura ad tt-rreɣ akka ɣer lfur. Atta ččureɣ-tt irkul. Attan rriḥa amzun i tt-tettak. Ad tt-rreɣ waḥed akka 20 dqayeq ad teḥmu lbaṭaṭa, zzit-nni n uzemmur, ṭṭun, zzit-is daɣen, ssudmeɣ-t, bṣaḥ ad d-iḍleq cwiṭ i lbenna-nsen yakul, ma ad tekcem yakk di lbaṭaṭa. Akka, waḥed 20 minutes neɣ rebɛa saɛa, ad tt-id-ssufɣeɣ, ad s-uqmeɣ le fromage sufella, baɛd ad tt-rreɣ 5 dqayeq. Voilà, bac ur yettɣar ara ufermaǧ-nni. Atan tura kkseɣ-t-id, yewwa. Attan zzit uzemmur-nni, attan tṣubb yakk d akessar. Ccɣel lbaṭaṭa-yaki teqli di zzit uzemmur. Bninet mliḥ, mliḥ. Akka. Ssarameɣ ad tṣarbem s tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.